Eh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan kami dari kelompok 6. Di sini kami akan melakukan penyuluhan tentang batuk efektif dengan mata kuliah keperawatan klinik medikal bedah 2. Di sini perkenalkan nama saya Ilmi Mustafa Rizky. Saya bertugas menjadi moderator dan kedua ada Mbak Juma Ismawati. Monggo diperkenalkan Mbak, dan selanjutnya dilanjutkan oleh teman-teman. Perkenalkan, nama saya Juma Ismawati. Di sini saya bertugas sebagai pembaca materi. Perkenalkan, nama saya Nova Nutarini. Di sini saya sebagai pembaca materi. Perkenalkan, nama saya Novarika Aliareski. Di sini saya sebagai pembaca materi. Perkenalkan, nama saya Prilia Rangibatia. Di sini saya sebagai operator dan pemateri. Oke, itu untuk nama anggota dari kelompok 6. Kami dari Universitas Jember, keperawatan kampus Lumajang. Oke, langsung saja untuk memulai materi yang akan dibacakan oleh Mbak Juma Ismawati. Dipersilakan. Baik, terima kasih kepada moderator. Langsung saja saya sampaikan, di sini saya tadi Juma Ismawati yang akan melakukan pembacaan materi. Penyuluhan kita ini terkait tentang etika batuk yang benar. Next, operator. Pengertian batuk efektif itu sendiri yaitu batuk merupakan mekanisme pertahanan tubuh pernafasan dan merupakan gejala suatu penyakit atau reaksi tubuh terhadap iritasi di tenggorokan karena adanya lendir, makanan, debu atau asap, dan sebagainya. Bisa dikatakan kalau batuk itu biasanya ada sekret yang menyenjal di saluran pernafasan. Next, moderator. Next, operator. Untuk etika batuk yang benar itu tata caranya yang baik dan benar dengan cara menutup hidung dan mulut dengan tisu atau dengan lengan baju bagian dalam seperti ini. Jadi bakteri tidak menyebar ke udara dan tidak menular ke orang lain. Bisa diperhatikan kalau biasanya orang awam itu kan biasanya senonoh menggunakan tangan atau biasanya telapaknya itu tidak boleh karena bisa menyebabkan virus tersebut bisa lari kemana-mana. Disarankan menggunakan tisu dan juga lengan baju bagian dalam. Akan dilanjutkan dengan teman saya. Tujuan etika batuk sendiri yang pertama adalah mencegah penyebaran suatu penyakit secara luas melalui udara bebas atau droplets dan membuat kenyamanan pada orang di sekitarnya. Droplet tersebut dapat mengandung kuman infeksius yang berpotensi menular ke orang lain di sekitarnya melalui udara pernafasan. Selanjutnya ada penyebab terjadinya batuk. Yang pertama, produksi dahak yang sangat banyak karena infeksi saluran pernafasan, misalnya flu, bronkitis, TBC, dan yang lainnya. Biasanya menyebabkan infeksi. Selanjutnya, menyebabkan alergi, masuknya benda asing secara tidak sengaja ke dalam saluran pernafasan, misalnya debu, asap, makanan, dan cairan. Selanjutnya akan dilanjutkan oleh teman saya. Kebiasaan batuk yang salah, yang pertama itu tidak menutup mulut saat batuk atau bersin di tempat umum. Yang kedua, membuang atau meletakkan tisu yang telah digunakan di sembarang tempat. Yang ketiga, tidak mencuci tangan setelah digunakan untuk menutup mulut atau hidung saat batuk dan bersin. Yang keempat, ada tidak menggunakan masker saat flu dan batuk. Yang kelima,
membuat ludah batuk di sembarangan tempat. Next. Cara batuk yang baik dan benar. Hal yang perlu dipersiapkan yaitu lengan baju, tisu, sabun dan air atau hand sanitizer. Langkah yang pertama, sedikit berpaling dari orang yang ada di sekitar. Langkah kedua, tutup hidung dan mulut Anda dengan menggunakan tisu, sapu tangan, atau lengan baju bagian dalam setiap hendak batuk dan bersin. Langkah ketiga, segera buang tisu yang sudah dipakai ke dalam tempat sampah. Langkah 4, segera mencuci tangan Anda dengan sabun atau menggunakan hand sanitizer. Yang kelima, gunakan masker saat Anda batuk dan flu. Selanjutnya, Untuk pemateri, apakah sudah selesai? sudah. Terima kasih. Terima kasih untuk para pemateri, sangat bagus sekali penyampaiannya. Untuk Bapak Ibu dosen, teman-teman kita yang melihat video ini di YouTube, jika ada pertanyaan, tolong disampaikan di kolom pertanyaan. Nanti kita dari kelompok 6 akan menjawab dari kolom komentar atau pertanyaan yang diberikan kepada kelompok kita. Jadi batuk efektif itu tujuannya sangat bagus sekali ya. Yang pertama untuk menghindari penyebaran virus, menghindari dari virus-virus yang berterbangan dari droplet yang dikeluarkan dari batuk ya. Apakah ada yang ditambahkan untuk para pemateri? Baik, moderator, izin menambahkan. Jadi kita kan Nggih, sudah monggo. terkait batuk efektif. Jadi diharapkan para penonton ataupun masyarakat sekitar yang melihat video ini bisa mempraktekkan batuk efektif itu dengan benar dan baik. Kurang lebihnya seperti itu. Terima kasih Mas Moderator, saya kembalikan ke jenengan. Oke, terima kasih untuk Mbak Juma selaku materi pada malam hari ini. Saya kira untuk penyampaian materinya sudah cukup. Kurang lebihnya kami dari kelompok 6 mohon maaf jika ada kurang kata atau salah kalimat dalam pembacaan penyampaian penyuluhan dalam malam hari ini. Oh ya, jangan lupa teman-teman, jika ada yang bertanya tolong dikirim di kolom komentar ya. Sebelum undur diri, saya Hilmi Rizky selaku moderator, mohon maaf jika ada salah kata atau kekurangan, karena manusia tidak mestinya luput dari salah. Mohon dipersilakan untuk pemateri menyampaikan kata-kata penutup dari semua anggota kelompok 6. Dimulai dari Mbak Juma ya. Baik, untuk para penonton tetap semangat dan jangan lupa patuhi protokol kesehatan yang diterapkan oleh pemerintah pada masa pandemi ini. Semangat, Cayo. Terima kasih Mbak Juma. Untuk yang kedua, monggo silakan G, langsung saja berlanjut bergantian. Untuk teman-teman, jangan lupa tetap memakai masker dan jangan lupa tetap menjaga kesehatan.
Terima kasih Mbak Novita, Nova Novita. Selanjutnya monggo. Untuk teman-teman semua, jangan lupa memakai masker, menjaga jarak, tetap mematuhi 5M. Bagus sekali Mbak Novarika ya. Yang terakhir yang cewek Mbak Aprilia Laili yang sangat cantik sekali. Mohon dipersilakan untuk mengucapkan satu kata dua kata. Baik, untuk teman-teman yang menonton video ini, tetap jaga kesehatan, jangan keluar rumah jika tidak penting, hindari kerumunan, stay healthy, and stay safe. Oke, sangat bagus sekali pada malam hari ini. Penyuluhan berjalan lancar, semoga bermanfaat. Mohon maaf, kami tidak bisa menampilkan secara maksimal karena kita dilakukan secara daring. Terima kasih atas perhatiannya dan dukungannya pada malam hari ini. Oh iya, jangan lupa ya untuk pertanyaannya silakan kirim di kolom komentar. Terima kasih. Selamat menyaksikan. Selamat malam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anu mudah nih DP loh. Kita mudah nih DP jangan. Anu, itu betul. Betul